Grüßt euch Gott, der Vincent, der Leon wieder am Start. Jetzt machen wir gleich weiter mit unserer aufregenden Flussfahrt. Schauen wir, wo wir hinkommen. Let's go! Ein idyllischer Bach. Wie letzte Part hektisch. I have no idea, but the further away, Nicht so wie im letzten Part, so richtig hektisch. Yeah, I guess you're right. Am Ende war's hektisch, ja. All right, start rowing. We need to get going. Ja. Hey, Vincent. Yeah? I think I saw something in the water. It's probably a shark. Bleib du mal links. What do you mean? There are no sharks in this water. How do you know? Ja. Gehen wir da durch? Ja, geh schon. You're a clever guy, Leo. Okay. But I really saw something, though. So, das Boot hat Haltbarkeit. Jetzt werden wir gleich einen Wasserfall. Jetzt, hör mal auf da! Ja! Was tust du denn, hä? It could have been a crocodile. Seriously? Du, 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 du. Magst du jetzt wieder da ohne fahren, oder? Well, watch out. Ja, hilf dir. Oh. Geh um mich, geh um mich! Ja, ich komm schon, geh mal. Au. Mein Gott, fängt schon wieder gut an. Hilf mir halt. Ich kann nicht mehr. I gotta believe that. Ja. Hauptsache vorne ist schon wieder hin. Looks like our peaceful boat ride is over. Bei mir natürlich. Jetzt nicht. Was machst du? Ja. Ja, nicht rückwärts. Ja, jetzt haben wir, oh, jetzt haben wir rückwärts, was, jetzt haben wir RIP. Wir sehen mal gar nichts. Passt. Gut geht's. Man kann immer Kamera rumdrehen, dass man nach hinten schauen kann. Wie können wir uns umdrehen? Ich glaub, das hat noch nie jemand von uns geschafft. Vorsicht vor dem Stein, ja. Da war der Stur. Ja, es geht, es geht. Können wir um? Oder nein, lass mich du. Ja. Ja. Jetzt haben Ah, Scheiße, jetzt haben wir gedacht. Jetzt Radio in dem scheiß Boot. Ja. Jetzt haben wir gedacht. Ein guter Start ins Video. Rechts, rechts. Oh, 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 no, shit. Guter Start. So. Richtig gut. Sind wir ganz entspannt. Jetzt. Ja. Bruder, du mir. Ja, das ist unmöglich. Check for the rock. So. Dann jetzt einer auf ruhig, Schnell, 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 schnell. Mehr, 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 mehr. Okay, okay, jawohl, jawohl. Der eine muss da rum, ey. Best, wir halten uns immer rechts. Weil dann wissen wir, wo wir hin. Oh, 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 oh. Alter, das war viel Damage. Um mich, um mich, um mich, um mich! Scheiße. Um mich! Ja, aber du musst auf die andere Seite paddeln. Ja, ich kann nicht um mich. Oh, oh, die kriegen wieder Damage. Okay, das ist gut. Hey, watch out, some rough streams up ahead. Das ist fail. Ich fühl gar nicht so einfach. Ja, oder wir sterben uns einfach nur so dumm. Hey, komm mal, komm mal. Ja, aber ja, das mal gut. Ja. Oh shit, oh shit! Alter, das war gültig. Doppelten Damage. Wouldn't it be faster if I just jumped in and swam? Yeah, So. sure. Aber jetzt schaut gut aus. Es kommt fast nichts mehr. Alle guten Dinge sind drei. Einen haben wir noch. Oh oh. Jetzt kommt, glaub ich, ein fetter Wasserfall. Oh, doch nicht. Chill, chill, chill. So, jetzt Chill, Lil. Oh mein Gott. Jetzt gleich wieder gegen den Stur. Da ist zum Glück nichts. Du musst. Nicht. What? Boah. Alter. Paddel, paddel, paddel. Ja, ich paddel. Schade. Ja, Alter, wie viel Damage macht denn das? Immer noch. Nein! Druck! Ich paddel! Spam doch. Paddel! Müssen wir jetzt wieder von ganz oben runter? Nein, nein, müssen wir nicht, glaub ich. Oder? Na. Nein, müssen wir nicht. Und wieder fast down. Hauptsache, Alter. Hä, das ist gefühlt unmöglich. Hä, aber wir haben nach vorn gekommen, oder? Na, oder? Doch, Hä, freilich, oder nach hinten. Ja, gehen wir durch. Ja, genau. Watch out for that rock! Nein, nein, nein! Boah, jetzt. Boah, ey. Ja, ja, wir müssen nach rechts um. Links, links, links! Wir haben kein Damage gekriegt. Alter, Höhle, Höhle. Wir haben echt kein Damage gekriegt. Was ist denn das überhaupt für eine Umgebung, dass da so ein Wasserfall ist, Alter? Links um mich, links um mich. Oh, das wird Damage. Oh, wir haben so Draht. Scheiße. Oh mein Gott. Wasserfall. Wow. Raus! Wir müssen raus! Ja, springen wir da raus! Ja, was soll ich machen? Spring raus! Hilf mir, hilf mir, bitte. Ich komm schon! Ich komm um. Rutsch ja nicht ab. Ja, wenn ich jetzt wegen dir da runnerfall, gell? Ja, wenn du nicht rausspringst, komm! Ja, ja. Ja! Sehr! Nein! Bitte! Ich komm! Was? Ich hab mal so ein Billigboot, Alter. Komm! Schaffst du schon! Auf geht's! Nein! Jetzt komm! Spring! Ja, ja, komm, komm, komm! Spring! Ja! Ich hab die! Jawohl! Ah, geleck, Alter. Das war Miroslav, Alter. Letzte Sekunde. Okay. Letzte Sekunde. Let's get out of here. Miroslav Klose war das. Miroslav. Geleck. Aber du, wie dumm ich mich da gestellt hab. Wo ist denn der Betsy 2.0? Yeah. Stimmt. Der Betsy. So? Rest in peace, Betsy. What happens now? 2020 bis 2020. Look, I know what you're thinking, but going after Harvey won't be easy. I know, but I'm going after him, with or without you. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. Hast du das verstanden? Ja. Die Welt wird besser ohne ihn sein. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Bank job? No. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Rückblick. Jetzt kommt's. Du bist ja du. Harvey. Hast damals schon so scheiße ausgeschaut. Danke. Bitte, bitte. Aber immer noch besser als du. Ja, genau, gell. Ja, besser als der Harvey. Sag ich voll. Count it. Looks about right. Ja, zähl es. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. War so klar, dass er abhaut. Here you go. What do you think? Was soll jetzt das, ja? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo! Ja. Hand it over now! Die typische Geschäftsmache vom Harvey, gell? It's nothing personal. It's just business. Give me the briefcase. Oh, jetzt wird's eng. Jetzt wird's. Schwach, Bridger, schwach von dir. Bin K.O. Next thing I know, I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry. Oh, trust me. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right. For me and for my family. So do you know where Harvey is right now? I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. Mögen die Spiele beginnen. Starten wir mit der Jagd. You really wanna take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Aber ich bring ihn vor dir um. Das glaub ich eher weniger gut. Okay. Dabei. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. Das war dei Frau, oder? Ja. Mei Bua. Der Alex. Don't go too far, Alex. Mom? Mom! What is it, honey? What's wrong? Achso, der weiß ja gar net, dass du im Gefängnis bist, gell? Ja. Oh, shit. Alex? Scheiße. Alex! Ja, oh mein Gott, denkt. Jetzt bist du im Arsch. Leo, can I ask you something personal? Yeah, sure. How do you and your wife manage to stay together in this line of work? We've always been together. You know, she knows me better than I know myself. I was 12 when we met at the orphanage. Orphanage? You could say that my parents didn't do their job. I'm sorry to hear that. Don't be. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. Hey, Butcher. She was crazy. Ja. Sag mal Fenster. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes. Deine Eltern sind Gespenster. It's always been us against the world. Okay. Still is. Haben wir schon wieder mal schwarzen Humor gekommen. Scheiße. Ja. That's just how it is. Gehen wir schon wieder in die falsche Richtung. Sounds great. Schwimmpool. Also en Pool gibt's nimmer. Die haben's abgerissen. All right, keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size. You don't know where they live? They had to move while I was inside. I see. Let's just have a look around. I'm sure we'll find them. Yeah. Anders. Life looks rough out here. You got that right. Never actually set foot in a place like this before. Oh, yeah? Mr. Fancy Pants with a college degree and a banking job? Not like any of that. Blau macht, meine Frau macht blau. Should be happy. I'm Das ist schon mal nicht der Frau. Keep telling yourself that. Anyway, let's find your family. I'm looking for someone. So am I. My goddamn husband. He better be back soon. What'd he do? That bastard's been cheating on me, and nobody cheats on Martha. I guess he didn't know that. Good luck anyway. If you see him, you let me know. I'll tell you what. Whoa, what the hell happened to this car? Beats me. Just doing my job. Looks pretty banged up. You sure you can fix it? Be damn sure I can. Oh, da haben wir wieder einen ganz guten. Erstmal schön. You seem like a skilled mechanic, but I'm not sure you can fix this one. You want to bet? Yeah, sure. But you're gonna lose. No way. All right, then. You're on. Bin schon bei Wette am Laufen. What happened? Gambling. I lost all I had. Did you know that the odds are always in favor of the casino? No shit. Wir können Baseball spielen. Everybody knows that, man. Bitte, ich komm. Aber ich glaub, da müssen wir die Typen mal ein wenig auf Zeiten da. Hi there. Hey, you interested? I'll do a few pitches. All right, go ahead. Thank you. Hey. Hey, what's up? Can I take a swing? Yep, go ahead. Thanks. Ja, die nett. Ja. Boah. Boah. Oh. Damn it! Good hit. Hol. Oh yeah, curveball. Shit. Schlechte Würfe. Erwischt ihn, ich sag's dir. Ah. Oh yeah, curveball. Oh. Daneben. Oh, Scheiße. Daneben. Oh, der ist drauf. Jetzt komm, lass mich einmal. That'll do for now. Thanks. Ja, warte. You're welcome. Tausch mal. Okay, I'm good. Sure. Nice batting. Ich sag dir, du erwischst keinen Ball. Ja, ja, so wie ich mich kenn, erwisch ich echt keinen. Hey. Den schneid ich so. Hey, hi there. Wanna try? Hey, man. Can I have a go? Sure thing. Yeah, sure. Here. Thanks. Here you go. Thanks. Auf geht's. Okay, gut, gut. Okay, warte, warte, halt das jetzt, jetzt nochmal. Fuck. Ah. Gib, gib. Jawohl. Fick. Ja. Und? Ja. Oh. Oh, wo ist der geflogen? Ah. Ja, scheiße, gell. Nice. Scheiße. Warte, und den erwischt nicht. Doch. Hab ich schon hin. Ich aber nicht. Doch. Oh, Alter. Und aber den? meine, die fliegen, achso, halt das. Die fliegen so tief. Ja, ja. Mach ich extra. Jetzt pass auf. Zack. Ja, fix. Also meine Reaktion hab ich wieder. Rechts. Oh. Und links. Oh. Nice. Unten. Oh. Oh, oh, oh. Jetzt hab ich ihn auf. Und oben. Oh. Oh. Warte, oben jetzt. Jetzt hab ich einen Lauf. Brütscher. Unten. Jetzt fix, jetzt hast du verkackt. Links. Alter, der ist hochgeflogen. Rechts. Oben. Ah, Alter. Unten. Wie kann man das steuern, wo die hinfliegen sollen? Ja, das muss ich wissen. Jetzt pass auf, jetzt kommt der. Unten. Spaß. Alter. Alter, der Alter, der ist schön geflogen. Come on. Fix, mach jetzt. Oh. Ja, wir haben jetzt da. Ja. Oh. Nice. Mach besser so. Jetzt lass mal, oder? Lass mal's kurz. Thanks. Such mal die Frau jetzt da, gell, die mag mich weiter blamieren. Da haben wir den schon gefunden, den Bub. Oh, merci, Jungs. Merci, Jungs. Ha? Da drin ist doch eh der Bub, oder? Aber wie kommt man da rein? Ah, der hat doch kein blonde Haar. Freunde, das ist er doch, oder? Ja, ich kenn meinen eigenen Bub nimmer. Also, ich glaub, dass es ist, aber wie kommt man da rein? Hey, I'm looking for someone. That's not my problem. Ja. Der ist ja ganz ein Netter. Have you seen them? So? Still not my problem. Now, why don't you leave me alone? Halt einfach mal. Nimm jetzt einen Drink. Für deine Hilfe. Nimm das. Ein Drink. Gib mir mal einen Drink. Refresh your mind? Now we're talking. Booze always refreshes my mind. Puren Wodka möcht er. You tell me all you know, and I'll get you some booze. Oh, no, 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 no. You get me what I want, Ja, mei, sag mir, was du willst. You got that? Ja. Come on, man. Hell no. I know your kind. To hell with this. Nein. Was tut denn der da? Ja, mit dem hab ich auch schon geredet. Warum hat er so ein Schell gegen das Auto? Der hat im Casino alles verloren. Ah, ja gut, das ist dann schon ziemlich kacke. Problem. Das war Alkohol finden, oder? Na, na, der Wichser hat einfach na gesagt. Vielleicht müssen wir trotzdem Alkohol finden und dann an der, hey, magst du ein paar Würstel? Ja, freilich. Wo bist denn? Geil. Bei der einer Frau da, wo ihr Mo. Umbringe will. Smells great. Ja, aber do komme mer net neben anscheinend. Braucht mer trotzdem Alkohol oder Schnaps halt. Dann red ich mit dem Typen. Ja, okay, ja, das kenne mer schauen, wenn mer was finden. Wenn's do in der Ding, in der Werkstatt is, doch. Oder vielleicht? Ja, doch, so. Ich glaub, die Alter, Hey, what's going on in there? Habt a wenig einen Spaß. Never mind what's going on. What you want? Cletus, come on, honey. I'm coming, sugar. Calm down. I'm getting cold and my legs. Vor allem, er is angezogen. Okay, I got to go. Bye now. I do. Why are you asking? That gotta be that lady's husband. Aber nein, do will ich net stören. Maybe I should tell her. Oh, du kriegst einen Job. Ja, ja, logisch. Alter. What are we talking about? Wie geil. You get cars for me. Pay's good. Ah, okay, gut. Doch kein Automechaniker. Get? You mean steal? Okay. Ja, ich hab ihm gesagt. Doch, wie ich's gewusst hab. Mein Bub hat kein blonde Haar. Ja, gut, ich komm schon, ich komm schon. Kenn doch mein Bub. Ja, mei, tut mir leid. Und ich hab gewusst, dass meine Frau blau mag. Wo is blau? Ja. Wo hast du denn runnergeschaut? Ich lieb blau. Da bist. Vincent, help me out. I need help here. Ja. Kannst du mir helfen? Ja, danke. Ich bin schon da. Hier, wo? Die Märzen. Hey, Linda! Over here! Leo! Hey! Ah, jetzt fangen die schon wieder gut an. Scheiße. Cops. Was wollen jetzt die von meiner Frau? Ja, befragen halt, wo du bist, hä? Afternoon, ma'am. Everything all right around here? What do you want? Mind if we ask you a few questions? Yeah, I do mind. I'm kinda busy here. Ma'am, your husband has broken out of prison. Stop calling me ma'am, okay? I have no clue where he is. Listen, if he tries to make contact with you, you let us know. Yeah, sure. Logisch. Macht man doch. Freilich, so geht's. Goodbye. Pfiat di. We should be fine now. All right. Hoffen mer's mal. Ja, schon mal sicher. Mei, da schau her. We good? Of course we are. You okay? Yeah, I'm fine. Good. Hey, Alex! Look who's here! Alex! Ich glaub, der mag mich nimmer. Nein, ich glaub auch nicht. Scheiße. Ja. Der ist schon ziemlich scheiße, gell? Don't worry, Leo. He's just a little bit upset. He found out? Yeah, he saw it in the papers. Oh, shit. It's okay, baby. Zeitung. Come here. Ist wieder ein ruhiger Part diesmal. So, is this the guy? Yeah, this is Vincent. Nice to meet you, ma'am. Hey. Linda, I need to tell you what's going down. Yes, but first, you need to go talk to Alex. Of course. So, das hat sich gespeichert, oder? So wie ich jetzt verstanden hab. Echt? Ja, unten war so ein gelber Ringel. Weil. Weißt? Du weißt, was das heißt. Du weißt, was das heißt. Ja. Haben wir schon wieder. Ja. Spätestens jetzt wissen sie's. Haben wir schon wieder am Ende. Da, damals mit gemütlich hinsitzen, gell? Zwicken und so halbe. Oh, was machen wir? Ich kann mich nicht hinsitzen. Ja, da hast du Pech gehabt, gell? Bleib daneben stehen. Also dann, wir verabschieden uns von euch. Merci fürs Zuschauen und bis zum Samstag. Ja, perfekt.